Bo, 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 aj traži, traži bo, traži bo, de bo, traži, traži bo, de, aj traži, traži bo. Traži bo, ajde. De? De bo, traži. Ajde bo, traži, traži, de, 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 traži. De, traži bo, de. De. Traži bo, dođu vam, traži, traži bo, de, traži bo, de, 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 traži bo, de, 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 bravo, daj, bravo, ba, pusti, bravo, bravo, aj, traži, traži, ima još, traži, traži, ajde, ajde, ali ima još, ajde, traži. Traži, traži bo, traži, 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 jel ima još? Ajde bo, traži bo, traži bo, fuj to, traži bo, dođu vam, dođu vam, daj mi to, daj mi vam, ajde, traži, dođu vam, ajde, traži bo, traži, traži.